gíadu mílo subscribe líkté, odokké ghonta dém nito, ghonta dém. Oya, taruk agla oksuka, kojoli agla nosuka. Ogla okpésumala, okdum sunnam goksuka. Okdum sunnam pamangola, neruit gílenola, teropé oksuka, oya. Atai, homework bomtak kulang. Ngo dan bomkumang. Atai, silompé mílo, Tokla sir ngolum momík danyéné okkoné? Atai, ngomé momík ladun. Ngo kapin tanin kindang malang, pamumé. Atai, silo Tokla sir mé momík au dannapé, atai, silo bím mittup dém yallan molapé, no kindan atai. Atai, atai, asop duto bong, élé sir bík dobong. Good morning, sir. Ha, morning, morning. Élko, nok homework dém léngkan kítoka. Sir, bíkto kumampém. Class sokké léngkan. Are sir. Bas, kouwa, lupé lagi mabong. Léko ngo lubo mílo, au kamsin tatkumang. Hur hur dabang dabang dabang, hur hur dabang dabang. Okkon? Sir, background music. Kouwa, édémpé durpé piyé, édémpé durpé piyé, nok yeru dokké background music tatbék suyé kinto bon. Sala, egom mangé. Sir, kapir music en? Chup, asop dutok, chup. Jat jat boki gomapé, nok homework dém léngkan tok, pamua. Sir, ngo homework ém ayum bíkto mampém. Sairi abangko min bíkla dungan, sairi abangko. Sairi é, kapin sairi en, tatkésang, pori kítok. Samro, tattok sala. Nok ayadé okkoné Rina? Édílai pagola modak, édílai iki kamina. Lomna torík sutok, émmam toyal dung, Rumina. Édé okkon? Oh sir, sorry, sorry, sorry. Méyum mane babu bí siti koném biddogém na. Wah, beta, wah. Sukké bong, no love letter bíkgong kanai. Wah, beta, wah. Sir, no émmam siti ém bíkmang ané. Kouwa, ngo édémpé love letter ém bíkjo dagai, dolu réngamé ngok siti ém bíknamém kala. Ngok konéngém lamkul lamkul duggo munnamém kala ngom nomu nomu émna gok dagai. Ngom pamu émna gok dagai, sir. Kapila? Are sir, ngok amindé Pamu mane, édémpila. No kouwa kindang né? Okkom sir? Édé love letter dok doyi dém? Kinma. Émmílo lubi pai school sopé goglík gela. Sir ji, please lubiyok, please. Kapila? Sir, babu ngom damye kupé. Nok babu nom kapila damyen? Kapila? Babu bí ngom love letter dém Rina yayomé bilangka émna bilík tagai. Sala, abboye okkoye. Élko, nok homework dém bi. Élko, nok homework dém bi émdung tatbék mane. Kapila ngom luman? Sir, bí tatbék tomampém, bí geru bonyi rai tomang. Oh, ho, ho, ho. Aiye, aiye, tatgela aipé médír kang. Aiye kouwa, aiye. Nok homework dém léngkan manggom lagimang. Aiye. Thank you, sir. Hey, Élko, no burbak koi bonai dune. Khoru sala, murkho. Supak malto homework dém léngkan tok. Sir, mitpan suto. Kapila mitpan suton? Sir, ngo ajikali aipé mitpan suke dang mala. Mitpan sunam bemar kona sir lendune. Ngo aipé ménggap lato kumang. Assa. Sir, édémpé mitpan sudo ngo ménam dé ngo break up to malang. Kapila, kapé? Sir, okko yam yebon. Mélo ngo gídak kudo do, ngo gater bí cake ko bombilang ko ngam dagai. Émpigela ngo mitpan suto. Odokké? Odok okko bon sir. Odok ajau nagom dokkinami break up to bone. Émmílo kouwa no badam pom gela dolang. Sir, ngo badam pom do. Émpigela dola maje. Kapila dola mon? Sir, ngo badam dém dé pom gela dopanam émnam dé mitpan sudakku. Aiye, aiye, no mitpan subong kapien. Botte pangné homoi sang kona nokké. Pamu, homework dém bi, no missam ludung, no bomtak rung. Bi. Nok kolom barung, homework dém, ngo nok awané bi bi émna duje. Sir ji, koyo bong lubika, homework dém bomto kumang. Kapila bomto kuman? Are bhai, ouwa bí ludagai, auwa, agerém geram bomílo, okolok attaren oddung, lépenam émna. Odokké, okkam dagan? Odok okko bon sir, homework dém ukum lona lenggela gedune. Wah, wah, wah. Nolu aidak dé, nolu aidak. Nolu kapiné bottan agerém gerduji nolu kinsuye kupé lédipé. Aiye, ngo mittup sé yaddak gong noluk agomém talla. Noluk homoi sangém talla. Ngo supak gídak kubong, aiye, silo class moge mabong. Andohe, malsona, Elka, sé Pamu ké powerém, édémpé sir mé ngo loti goti ku aido. Aidak atai Pamu, aidak. Okolong no éddík idea ngam padon. Malson, nokkémpé ngo ayang ané lok banggola, bangkelep sula dunémpé mayok. Ngo ayang ané lok tolíngnam jalém sin bapen baren né, kindobon. Ei, ei, édém bulum matobong, supak gan koi momanna dula boi, sir bí tu gílenei kangkubong. Hei Elko, kai gan ko mokinon édémpé gan gan émna duyo kindan. Ngo royampo bottan singer pé boni panné, bottan singer pé. Hei Pamu, nogom ngom gan mokolok pagla panang kinsudan. Hei Pamu, besi ko ngommo insala toking yok kindak bon. Ngogom ganém morap pamloi, nogom darap la dapula palang. Ngogom ganém, odak dokké bong monnam kam sulo pé, sorbe sorkai bulugeng kam pé popular pagya boi kindan. Luyo bong ko kídínga, luyo bong, luyo bong. Dugdak, dugdak, asin dugdak. Nolu ngom mopula mangém nampé kindak.